à un poète. Ami, que je te vis répand ton esprit. Tertre, où le gazon diversement fleurit, des ravins où l'on voit grimper les chèvres blanches, un vallon abrité sous un réseau de branches, plein de nids d'oiseaux, de murmures, de voix, qu'un vent joyeux remue, et d'où tombe parfois, comme un sequin jeté par une main distraite, un rayon de soleil dans ton âme secrète. Quelques rocs, par Dieu même arrangés savamment, pour faire des échos au fond du bois dormant. Voilà ce qu'il te faut pour séjour, pour demeure. C'est là que ta maison chante, aime, rit ou pleure, qu'il faut vivre, enfouir ton toit, borner tes jeux, en voyant un soupir à peine aux entresourds, mirant dans ta pensée intérieure et sombre, la vie obscure et douce et les heures sans nombre. Bon d'ailleurs, y tournant, sans trouble ni remords, ton cœur vers les enfants, ton âme vers les morts. Et puis, en même temps, au hasard, par le monde, suivant sa fantaisie auguste et vagabonde, loin de toi, par-delà ton horizon vermeil, laisse ta poésie aller en plein soleil. Dans les rauques cités, dans les chants taciturnes, effleurés en passant des lèvres et des urnes, laisse-la s'épancher, cristal jamais terni, et fuir, roulant toujours vers Dieu, gouffre infini, calme et pur, à travers les âmes fécondées, un immense courant de rêves et d'idées, qui recueille en passant, dans son flot solennel, toute eau qui sort de terre et qui descend du ciel. Toi, sois heureux dans l'ombre, dans ta vie ignorée, dans ta tranquillité vénérable et sacrée. Reste réfugié, penseur mystérieux, et que le voyageur malade et sérieux puisse, si le hasard l'amène en ta retraite, puiser en toi la paix, l'espérance discrète, l'oubli de la fatigue et l'oubli du danger, et boive à ton esprit limpide, sans songer que, là-bas, tout un peuple aux mêmes eaux s'abreuve. Sois petit comme source et sois grand comme fleuve.